Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Тҟәарчал ақалақь ахәҭакы Аҟрамара аҳабла ирҿы 15 километра инарзынаԥшуа амҩаду акаҭран ақәҵара иаҿуп. Аҟәа ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ахыбра ҿыц аргыларазы аҭыԥ дырмазеиуеит. Ахәыҷқәа рзы ԥсышәала ицәажәо аудиошәҟәқәа рканал ҿыц аԥҵоуп YouTube аканал аҿы. Тҟәарчал ақалақь ахәҭакы Аҟармара аҳабла ирҿы 15 километра инарзынаԥшуа амҩаду акаҭран ақәҵара иаҿуп. Иахьазы 70% инарзынаԥшуа аусурақәа нагӡоуп. Урҭ рымҩаԥгара алыршан Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Тҟәарчал ақалақь иаҭаауа атуристцәа иааубаратәы рхыԥхьаӡара иацлеит. Дара еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауеит, аха еиҳарак хырхарҭас ирымоу Аҟармара аҳабла ауп. Араҟа убла хызкуа аҭыԥқәа рацәоуп. Уахь ԥынгылада ахалара, ар уадаҩуан амҩа аҭагылазаашьа. Уи амашьынақәа занымсуа аҟынӡа ибжьысхьан. Шықәсык аԥхьа, 15 километр инарзынаԥшуа амҩаду акаҭран ақәҵаразы аусурақәа хацыркын. Уи алыршан аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусурақәа ирзоужьын 200 миллион мааҭ инареиҳаны. Аргылаҩцәа ирҳәоит араҟа амҩа аҟаҵара шыуадаҩу, убри азы ишадхалаз, аха иахьазы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа рыбжеиҳарак нагӡоуп, рҳәоит дара. Общая площадь асфальтирования составила более 92 тысяч квадратных метров. Стоимость, значит, данного объекта 219 миллионов рублей. На данный момент выполнено порядка 70% из общего объёма. Предусмотрен, значит, асфальт толщиной 9 сантиметров в два слоя. То есть первый слой 5 сантиметров, второй слой 4 сантиметра. Это позволит сделать дорогу более гладкой. Очень сложный горный рельеф. Это обрывы, это грунт слабый. Приходилось устраивать подпорные конструкции, менять грунт, обсыпать это всё. Основные работы, которые составляли сложность, уже пройдены. Теперь осталось только закатать всё асфальтом. Жәаҳәарада, араҟа иҟоуп аамҭахь иухугаша еиуеиԥшым акрыфарҭақәа, урҭ рҿы аус зуа ирҳәон. Шықәсык аԥхьа уахь анеира аамҭа рцәагозгьы, амҩа аҟаҵара иалагеижьҭеи рус шыманшәалахаз. Ақалақь ауааԥсыра рзы акраҵанакуеит уи аҿиара. Ҳахьынхо ҳалымҵӡакәа аусурҭатә ҭыԥқәа ахьыҟоу акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон дара. Атуристцәа ракәзар, ирҳәон аԥсабара аԥшӡара ишыхнахыз. Настроение очень хорошее будет, вторая Рица, здорово. Лет через 10 будет вообще бомба. Дай бог, чтобы развивали курорт, люди приезжали, отдыхали, все с удовольствием. Тҟәарчал ақалақь Аҟармара аҳаблаҿы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп жьҭаарамзазы. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Ҳаҭхәеи аҭаан ирбеит ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ргылараз ихацыркуа аусурақәа рцашьа. Ахәыҷқәа ргәабзиара ацклаԥшреи ашьақәыргылареи рзы акрызҵазкуа ари ахәышәтәырҭа даргылоит Урыстәыла аинвестициатә программала. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Ҳадица Саӷариаԥҳа. Шәага-загала ҳаамҭа иақәшәо хеихагылак змоу ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы иҟалоит ашьҭаларҭа ҭыԥқәа 65, еихагыла цыԥхьаӡа 1500 шьырқәцаметра азыԥҵәоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит, ахәышәтәырҭа ҿыц аргыларазы еиқәыршәаз ашәҟәқәа зегьы Урыстәыла аекспертиза ишахысыз атәы. Ҩышықәс рыла иҳаргылароуп, ари инвестпрограмма иаҵанакуеит, ари зегьы 600 миллион инареиҳаны абри аԥара, Урыстәылантәи иаауа аԥара, убри иҟалоит, абра аргылара ҳаҿуп. 65 ҭыԥ ҟалоит, хектаж ҟалоит, ишахәҭоу ахирургиатә отделение ҟалоит, диагностикатә отделение ҟалоит, иҟалоит ауаа ахьырфо акухна, убра иахьаҟарҵо диагностическое отделение ҟалоит, лабораториагьы шыҟало ҟалоит, ишахәҭоу Урыстәылагьы ишыҟоу амировой стандарт ҳәа изышьҭоу, убри аҩыза ахәышәтәырҭа ахәыҷқәа рзын иҟалоит. Ареспубликатә хәышәтәырҭа, республиканская больница ҳәа изышьҭоу, акы атерриториаҿы, акы ишырҳәо еиԥш, акластер аҟны абрагьы ахәыҷқәа ртәы ахәышәтәырҭагьы ҟалоит, иаҳзыманшәалоуп, ахәыҷқәа рзы иаҳзыманшәалоуп. Ацхыраара зҭаху адуцәеи ахәыҷқәа абра акы алокациаҿ иҟоуп, аҳақьымцәагьы рзыманшәалоуп, изҭаху, ацхыраара зҭахугьы рзыманшәалоуп, абра иҟалоит. Абра ҳахьықәгылоу, абра аҵаҟатәи астоианка ҟалоит, нас аҩбатәи абна хыхьгьы астоианка ҟалоит, ахаҭа абольница ахәышәтәырҭа абна идыргылоит, ҩышықәса рыла идыргыларцоуп. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа ҿыц аргылара иазалху аҭыԥ аҟны уажәы адгьыл дрыцқьоит, анаҩс ириашаны абӷанҷ ықәрыԥсоит, идырбгоит иажәыз ахыбрақәа, рыжра иаҿуп аҩар царҭақәа. Иҳәатәуп амашьынақәа рыргыларҭа аҭыԥ шырыԥсахуа. Здесь очень много было разрушенных уже, полуразрушенных зданий и сооружений, которые, да, которые нам пришлось демонтировать и вывести отсюда. Во-вторых, здесь была очень нарушена ливневка, и грунт подмочился, и нам пришлось вместо положенных 0,5 метра снимать до метра грунт, вывозить и замещать его вот таким вот другим балластом, потому что на этом грунте невозможно было что-то строить. Мы вот в это, начиная от этого столба и до самой той больницы, уже на той неделе будем ставить забор, огораживать нашу площадку общую, для того, чтобы мы приступили, где стоят вот эти машины, на этом месте будет стоять детская республиканская больница. По территории республиканской больницы машин больше не будет, посторонних, кроме ихних служебных. И плюс два тротуара, один здесь и там, а для того, чтобы могли и на каталке людей поднять, и пешком пройти. Аобиект дыргылоит ареспубликатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакыраҿы, ари аҭыԥ машәыршақә иалхӡам, избанзар, уи иармариоит ҩ-хәышәтәырҭак рҿы аус зуа аҳақьымцәа русеицура, дара аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит, адуцәа реиԥш ахәыҷқәагьы ацхыраара рырҭартә еиԥш. Строительство детской больницы рядом с республиканской больницей, лучшего решения быть не могло. Если бы, допустим, в республиканской больнице было бы детское отделение, и детская республиканская больница была укомплектована всеми специалистами, тогда, конечно, можно было бы строить где угодно больницу, это никаких проблем не вызывало бы. Но сегодня мы должны находиться вместе и работать вместе. Это удобно и для пациентов, и для коллег-врачей. Иного места мы не видим для строительства детской больницы. Ахәышәтәырҭа ҿыц дыргылоит Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусурақәа рымҩаԥгара иазоужьуп 650 миллион мааҭ аԥара. Аргыларатә усурақәа хыркәшахароуп 2026-тәи ашықәс анҵәамҭазы. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хҩык атәылауаа арҩашьыгатә маҭәашьар амазааразы ашьаустә ҭакԥхықәра иақәыршәуп. Аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит Гәылрыԥшьи Аҟәеи рраионтә усбарҭақәа рыҟәшақәа русзуҩцәа. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан хҩык атәылауаа арҩашьыга рыдырбалеит. Казанов Александр Сергеи-иԥа, 1991 шықәса рзы ииз, Агәыӡера аҳаблан инхоз, акәан шьаҭада иаахәаны иман арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу. Зыӡбахә ҳәоу дааныркылеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаареи аҳәынҭавтоинспекциеи рыҟәшақәа русзуҩцәа. Александр Казанов иганахьала ашьаус хацыркуп, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩра изалхуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аиԥш зеиԥшу ацәгьоуразы ашьаустә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп Агәыӡера аҳаблан инхоз, 1991 шықәса рзы ииз Гәлиа Омар Георги-иԥа. Ахаҵа хаҭала иаанкылара аамҭазы арҩашьыга идкыланы дыҟан. Омар Гәлиа иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аус ларгара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа инхо Ҳашба Беслан Лаша-иԥа, 2003 шықәса рзы ииз, Лада Ешыра хылаԥшрада иҟоу аспорт база аҵакыраҟны даанкылан. Атәылауаҩ ҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара аҭыԥ Учхоз иаҵанакуа амаҵзуратә уадақәа руак ахь днаган хаҭала иеимдаразы. Иара идырбалеит анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала арҩашьыга каннабис. Убасгьы Беслан Ҳашба иганахьала арҩашьыга идкыланы дшыҟаз афакт ишьақәыргылан. Аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аԥыԥшра гәаҭаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Атәылауаҩ Ҳашба иганахьала закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазааразы ашьаус хацыркуп. YouTube аканал аҿы иаԥҵоуп ахәыҷқәа рзы аудиошәҟәқәа рканал ҿыц. Уахь иҭагалоуп ажәабжьқәеи ажәеинраалақәеи, аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа абзоурала иҭыҵхьоу. Аканал ҿыц аԥҵара алыршахеит аусбарҭа абзоурала, имҩаԥысит аӡыргара. Уахь ааԥхьара рыман имариамыз ари аус аҿы аџьабаа збаз зегьы. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Ашәҟәы рҵагоуп, уи ааӡагоуп, шәаԥхьала зегьы, шьҭарнахыс шәазыӡырҩла зегьы. Аиутуб аҿы иаԥҵахеит ахәыҷтәы аудиошәҟәқәа рканал. Уи иагәылалеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа иҭнажьхьоу ашәҟәқәа. Аидеиагьы хымԥада изтәу дара роуп. Ԥсышәа мацарала ишьақәгылоу ашәҟәқәа ирну ажәабжьқәеи ажәеинраалақәеи рзырхоуп абызшәа ашьҭкаара иазыҳаҵҳаҵо зегьы. Ахәыҷбаҳчақәа рзы зынӡаск изамануп. Ари апроект иахьӡуп аудиошәҟәқәа аютуб канал аҿы, канал аартны, иҭагаланы, зегьы ирбо, ираҳауа, ахьарԥшқәа ҳәа изышьҭоу приложение ацҵақәа, абжьқәа иреиуаны, нас зегьы ирбартә еиԥш, ираҳартә еиԥш, иахәаԥшыртә еиԥш, еиҳарак ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳчақәа рҿы рхы иадырхәартә еиԥш, иара ус аԥхьашьа-ҩышьагьы ззымдыруа, аԥхьара зцәыуадаҩу, ма џьара амҩа дықәума, ма џьара дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы иаартны дазыӡырҩыр илшоит, гәахәара дула идикылап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убас ныҳәа дуӡӡоуп аютуб аканал аҿы, иахьа ахәыҷқәа рканал ҳахьӡаҳҵар ҳалшоит, абри иҟаҳҵо зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа абызшәа шьҭырхыртә, ҳара ҳнаҩсан иааиуа, ҳара ҳаҵкьыс иҵегь анарха шьҭыхны инаганы, иара иахьынӡахәҭоу абри абызшәа џьабаа зырбо, гәыбылра роуа, абызшәа ада ԥсыхәа шҳамам еилыркаартә злаҟаҳҵо иахьа мыругас зегь раԥхьа иҳамоу ҳлитературоуп. Ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҳаразы аус ҟазҵо аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәаны ауп аус шыруа. Ахәыҷтәы аудиошәҟәқәа абжьы рхаҵараан иадрыԥхьалеит актиор изанааҭ иадҳәало, аха убри аан еицырдыруа ауаа рыбжьқәа ракәымкәа, иҿыцу абжьқәа. Урҭ аҿарацәа ракәхеит. Оф, гәышьа. Иаҳаулакгьы ҳаԥсы ҳгеит уажәазы. Зынӡа ушәеит ҳәа соуп. Сгәы аҭыԥ иҭагылам, атык-тыкҳәа аисра иаҿуп, сшьамхқәа ракәзар. Избоит, иҟәарҟәаруеит. Уаатәа, Џьагәыр, уаатәа. Леон Барчан, Руслан Амиџьба, Асҭан Агрба, абарҭ арԥарцәа рыбжьқәа рыла ицәажәеит ажәабжьқәа рфырхацәа. Ҳара ҳзы, аҿар ҳзы уи даара гәадуроуп ари аҩыза аус аҿы, аус еицура, иара ҳа ҳзы ԥышәа дууп, абри абжьхаҵара раԥхьаӡа акәны сара сзы иуҳәозар, ааи, аԥышәа дуӡӡа сауит, иҭабуп ҳәа расҳәоит знапы алакыз зегьы. Уажәыгьы сазыӡырҩуан, уажәыгьы исаҳаз са сзыҳәангьы иҟоуп агхақәа, аха аҩны санаауа сара аус адысулоит. Издыруеит аус шмариам, аинтерес сзаҵаркит. Аинтерес сзаҵаркит, избанзар, иара аамҭа царгьы, ари анаҵәасқәа схәыҷқәа Ҭабуп, ҭабуп. Ухәыҷқәагьы иазыӡырҩуа. Аиеи, сшыҟаз. Ахәыҷтәы аудиошәҟәқәа арцәажәараҿы илагала дууп арежиссиор Виачеслав Аблоциа. Иара истудиа абзоурала абжьы аҭаҩра апроцесс аиҿкаара алыршахеит. Ихаҭагьы ажәабжьқәа рфырхацәақәак рыбжьы ахаиҵеит. Иаҿасырххеит, ус сҳәеит, актиорцәа аажәгы, апрофессионал дыру ироуҳәо иаразнак, аҿарацәа рҟны цәгьала ицәгьоуп аусура, аинтонациақәа, алогика, абжьоума, рызегьы, ну, ирылшоз ҟарҵеит, ирылшоз ҟарҵеит ахәыҷқәа. Вот. Амала сара абра сгәы зыздуу, абарҭ ашьхақәа реиԥш аус руеит. Абри уанааилак, абри, ишԥасҳәа, шьхымзқәа жәымдыруеи, шьыжьжьаҳаӡа ус иусқәа даҿуп, ахьыӡә схәыҵатәоуп, ахьыӡә схәыҵатәоуп. Амала рыбжьы хсмаҳауа ибзиоуп. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа рус аҵыхәанӡа анагаразы ари апроект дадрыԥхьалеит абжьырежиссиор Алхас Марколиа. Иара илиршеит аютуб аҿы аканал аԥҵаны ихиаз аудиошәҟәқәа рҭагалара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп абри аҩыза апроект ахьеиҿышәкааз, насгьы аԥхьара ахьсышәҭаз аусуразы, абжьы аҭаҩразы. Хымԥада, ибзиоу усуп, ахәыҷқәа рзын, аԥсшәа бызшәа аҵаразын абас аматериал еизганы, еиқәыршәаны, абас иахьаԥшьыжәгаз иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Аус ҳуеит, гәахәара дула ҳазнеит, иҭабуп. YouTube канал иахьа иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп, иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп. Ҳара абра иҭҳажьуа ашәҟәқәа, ажурналқәа, агазеҭқәа раҵкыс 100-нтә еиҳаны иахәаԥшыр ҟалоит, иазыӡырҩыр ҟалоит. Убри азыҳәа ари иааироуп, ишыдысныҳәалоит зегьы. иахьынӡауа, абри шәшаҿу еиԥш иахьынӡауа иреиӷьу ҳлитература, иреиӷьӡоу ҳлакәқәа, аҭоурых иадҳәало, убырҭ апропаганда шаҟа ирзаҳуа аҟара, уаҵәы игылоу аҿар хымԥада иаԥсуаны, рыԥсадгьыл бзиа ирбо, рбызшәа бзиа ирбо, абас ирызҳауа иҟалоит. Иҟаҵатәузеи ԥсышәала ицәажәо ахәыҷтәы аԥсуа аудиошәҟәқәа рзыӡырҩразы? Иаашәыртыроуп аютуб, аԥшаратә цәаҳәаҿы ианышәҵароуп англыз бызшәала ажәеицааира аԥсуа контент. Шәнақәыӷәӷәоит, анаҩс аудиошәҟәқәа шәзаатуеит, азыӡырҩра агәахәара шәнаҭааит. Аҵыс хәыҷы, узырҷырҷыруеи, ашәа иуҳәо заҳауада? Ираҳа-ирмаҳазшәа ҳәалароуп, ԥсыхәа сымамшәа ҳәарада. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа аиҳабы Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡба 75 шықәса лхыҵит. Лара ллагала акыр ирацәоуп еиҵагылоу абиԥара реиҵааӡара аус аҟны. Аԥсуаа рмузыкатә инструментқәа рыҟны ахәмаршьеи амилаҭ кәашарақәеи аҿар дырҵараҿы лџьабаа азы Сира Михаил-иԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп. Есымшатәи абри шьымҭан сдышәыр даҽа, абри даҽа ҟазшьак аҵаҵаны, даҽа уамак ҟалеит ҳәа акәымкәа, есымшатәи сыԥсҭазаара шымҩаԥысуа еиԥш убасоуп абри амшгьы сшаԥыло. Ԥсҭазаараҟны исылшо ахәыҷы, ус ҿымҭӡакәа изласылшо ала, убас иҟасҵоит, убри амҩоуп сызқәу. Сыԥсҭазаара зегьы схы здыруа снаҟала нахыс абри Аԥсныҟа акультура, иара акультура иааидкыланы убри амҩа, убри сануп. Сара сзы аԥсуа жәлар рашәа, аԥсуа жәлар рмузыка, аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа, арҭ иахьа ианҳцәыӡ, иахьа ианбжьаӡ, нас шьақәгылашьа рымаӡам. Ихазынақәоуп аҿар иҳамоу, амҩа раҳҭар. Амҩа ҳазрыҭар, амҩа иаша иқәҳҵар, ҳара дуцәа ҳауп убри знапы иану, иламысуп, ԥсуааӡароуп. Амш зеиԥшрахо шәзеиҭалҳәоит сколлега Афина Жьиԥҳа. Ажәа лаҳҭап. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Ақәа леиуеит, аԥшаласра 4-5 метр рҟынӡа. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 28 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа ақәа леиуеит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, араҟа ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 1-2 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрк рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 28 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра еизадоуп, 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.